Suku Mantele Laun seidauk iha postu saúde, hodi difikulta komunidade atu hetan tratamentu saúde. Komunidade suku Mantele Laun susar atu hetan tratamentu saúde, tanba postu saúde dook husi komunidade nia hela fatin. Bainhira abitante balu iha suku ne'e moras, tenke la'o ain ba sentru saúde Metinaro, ho distánsia kilómetru 10 resin atu bele hetan tratamentu. Tuir autoridade lokál suku Mantele Laun, durante ne'e inan isin-rua sira mós partus de'it ho ai-moruk tradisionál iha uma, tanba postu saúde dook husi sira-nia hela fatin. Relasiona ho situasaun ne'e, iha tinan kotuk autoridade lokál no komunidade iha suku Mantele Laun hato'o pedidu ba autoridade munisípiu Dili atu harii postu saúde iha suku ne'e, nune'e bele fasilita komunidade atu halo tratamentu saúde ho kualidade. Fato, ami agradese, ami-nia klinik ne'e di'ak ka aat, iha ami-nia liman, ami simu. Wainhira ami-nia inan sira bá klinik mós araska, maibé ida-ne'e tama ami-nia leet, ami simu kontente, ho haksolok. Resin-rua, besik fulan ona, sei bá terus sei mete ona. Bainhira partus tiha foin, seguru di'ak tiha, foin mai fali. Ne'e hanesan ne'e duni. Tanba estrada mós aat, tuur tiha ahi, pala biban, família mós sustenta de'it, seguru se ita-nia tradisionál, segura tiha, foin to'o fulan ne'e mak bá sangka ba Metinaro. Hatán ba preokupasaun komunidade no autoridade lokál suku Mantele Laun ne'e, autoridade munisípiu Dili liuhusi Diresaun Planu Dezenvolvimentu Integradu Munisipál fó fiar ba kompañia lokál balun atu harii postu saúde iha suku Mantele Laun. Husu ba kompañia, la'ós de'it kumpre de'it ba kalendáriu, maibé haree mós ho nia kualidade de servisu. Tanba populasaun iha ne'e, populasaun ida tuir data jeografikamente husi finansas, hatudu katak fatin ida-ne'e risku mean, risku mean ba iha saúde ho edukasaun. Tanba ida-ne'e maka nonu governu konstitusionál sei fó prioridade liuhusi munisípiu Dili para atu haree asuntu ne'e ho sériu. Ami mós sei haree mós ho fatin oinsá para médiku ne'e bele hela metin iha ne'e ne'e. Tanba ita-nia populasaun sira presiza tratamentu ida ke diariamente. Tanba ida-ne'e maka, mas ha'u espera katak iha mandatu ida-ne'e ha'u bele ko'alia hamutuk ho Ministra Saúde para atu haree asuntu ida-ne'e ho sériu. Tanba ita-nia populasaun, ita tenke trata hanesan iha territóriu ida-ne'e. Ba ami-nia ba, hanesan ita-boot sira hatene katak ami-nia eskavasaun to'o, ami-nia item servisu to'o ona eskavasaun ba fondasi ninian. I ami garante katak bainhira tama ona item sira ami bele garante nia kualidade tanba ami mós garante ba ami-nia materiál sira. Totál orsamentu ba konstrusaun postu saúde ne'e hamutuk rihun 100 resin, ho durasaun tempu fulan 3, hahú husi fulan Setembru to'o Novembru tinan ne'e. Tuir informasaun husi enjeñeiru, autoridade munisípiu Dili, postu saúde ne'e sei iha sala tolu no hariis fatin rua, hodi fasilita komunidade atu halo tratamentu saúde. Suku Mantele Laun iha aldeia tolu, ho totál populasaun 3000. Abraão Amaral, GMN.